Baik, hari ini kita akan masuk kepada next subtopic iaitu Continuous Random Variables. So, yang pertama adalah kita akan belajar Probability Density Function. Baik, kalau dalam discrete dia bagi tahu Probability Distribution Function. Kalau dia sebut Probability Density Function, itu maksudnya kita tengah deal dengan Continuous Random Variable. So, dia bagi tahu kat sini, if the Probability Density Function fx, okay, fx, f kecil greater than or equals to 0 for all x and integrate. Ini ada integration integrate daripada negative infinity sampai infinity, fx adalah sama dengan 1. Then x is known as continuous random variable. So dua condition ni diperlukan untuk buktikan bahawa satu distribution tu adalah continuous. Baik, so bila kita deal dengan integration, biasanya kita nak tengok area under the curve. So, katakan ini adalah kita punya curve. So, probability dia adalah area under the curve. Sebab tu kita gunakan integration. Ini adalah case continuous. So, kalau kita nak cari probability from A to B, okay, from A to B, kita akan integrate. Okay, yang A ni adalah lower limit of integration, yang ini adalah upper limit. So sekarang ni kita tengok dia punya karakteristik probability density function. So macam biasa, probability mesti di antara 0 dan 1. 0 termasuk, 1 pun termasuk. Kalau probability sama dengan 0, maksudnya impossible event. Contohnya, probability kamu akan hidup selama-lamanya. Okay, kalau probability sama dengan 1, maksudnya memang confirm, okay, akan berlaku. Contohnya, kamu akan mati suatu hari nanti. Itu adalah contoh dia lah. Kemudian karakteristik yang kedua adalah integrate daripada negative infinity sampai infinity adalah sama dengan 1. Baik, kalau discrete kita cakap hasil tambah semua probability sama dengan 1. Bagi continuous, okay, integrate daripada negative infinity sampai infinity mesti sama dengan 1. Kemudian ini adalah cara untuk cari probability dia, okay, daripada A ke B. Caranya adalah kita akan integrate lah. Okay, integrate function tu, lower limit dia adalah A, upper limit dia adalah B with respect to x. Kemudian di sini dia bagi tahu mod for a continuous random variable x is the value of x when the density probability function has a maximum value. So meaning that biasanya kita akan lukis lah. Okay, kita akan lukis dan kita cari yang mana puncak dia. So puncak itulah adalah dia punya mod. So kalau katakan kamu ada graf, contohnya macam ni. So ini adalah dia punya mod. Okay, puncak dia. Katakan kamu ada graf dia adalah macam ni. Okay, so ini adalah dia punya mod. So katakan kamu ada bentuk graf dia adalah macam ni. Okay, so yang dekat puncak ni adalah dia punya mod. So ada dua mod lah. Tapi kalau kamu ada graf dia straight line saja macam ni, so ini kita cakap no mod. Okay, sebab tak ada nilai yang tertinggi. So sekarang ni kita pergi kepada example 6. A continuous random variable x has a probability density function. So bila dia sebut density, ini maksudnya adalah continuous. Okay, function dia adalah 1 over 4 times 4 minus x. 4, okay, 1 until 3. So soalan yang pertama adalah dia minta kita sketch the graph, kemudian verify that it satisfy the condition of probability density function. So yang pertama kita akan lukis. So macam mana nak lukis? Okay, kita tengok dulu kita ada apa kita punya domain. So domain kita adalah daripada 1 sampai 3. So saya akan buat macam ni. When x equals to 1, f1 adalah sama dengan 1 over 4 minus 1. So ini adalah sama dengan 3 over 4. When x equals to 3, f3 adalah sama dengan 1 over 4 minus 3. So ini adalah sama dengan 1 per 4. Kemudian ini saya akan letak 1 kat sini, 3 kat sini. Kemudian 3 per 4 kat sini. Kemudian 1 per 4 kat sini. Kemudian kita akan plot lah. Okay, pada x equals to 1, fx adalah sama dengan 3 per 4 dan dia adalah bulat penuh. Sebab apa bulat penuh? Sebab ini ada tanda equal. Kemudian when x equals to 3, fx adalah sama dengan 1 per 4. So kita akan dapat kat sini dan dia adalah bulat penuh. Kenapa? Dia ada included kat situ. So baik, kita tengok ini adalah graph straight line, linear dan dia adalah menurun macam tu. So kita sambung saja. So dapatlah macam tu. Okay, kemudian verify that it satisfy the condition of probability density function.
So, macam yang saya bagi tahu tadi, ada dua condition. Yang pertama adalah kita kena pastikan fx kita mesti lebih besar dan sama dengan kosong. So, kalau kita tengok kat sini, okay, kita punya graf ni berada di bahagian atas fx. So, bila dia berada di bahagian atas fx, maksudnya probability dia mesti positif. So, ini dah terbukti dia memang positif dan dia memang lebih besar dan sama dengan kosong. Okay, kalau katakan kamu ada graf, contohnya disambung sampai bawah. So, bahagian ini adalah fx yang negatif. So, itu maksudnya ini bukan continuous random variable sebab kita dapat probability dia adalah negatif. Okay, di bawah ni adalah probability negatif. So, kalau kita dapat graf macam tu, maksudnya dia bukan continuous random variable. Okay, kemudian second condition adalah kita kena tunjukkan bahawa integrate daripada negative infinity to infinity fx dx ni mesti sama dengan 1. So, sekarang ni kita akan buat. Okay. Baik, yang pertama saya akan buat adalah saya akan buat saya punya interval dulu. Okay, saya suka buat saya punya interval dulu. So, ini adalah 1, ini adalah 3. Okey, kemudian 1 sampai 3. Okey, 1 sampai 3. Kemudian function di tengah-tengah ni adalah 1/4 4 minus x. Kemudian saya akan letak ini adalah interval yang pertama, ini adalah interval yang kedua, ini adalah interval yang ketiga. So, di sini adalah negative infinity, sini adalah infinity. So, bila dia cakap integrate daripada negative infinity to infinity, maksudnya kita akan buat 3 interval ni. Kita akan integrate 3 interval ni. Baik, apa kita punya function dekat interval yang pertama ni? Kosong lah, tak ada function. Interval yang ketiga pun sama juga, kosong. So, sekarang ni kita akan try buat. So, integrate negative infinity sampai infinity fx dx adalah sama dengan integrate daripada negative infinity sampai 1 dulu. Itu adalah untuk interval yang pertama. Okay, kemudian ini fx dx. Saya akan buat macam ni dulu. Kemudian untuk interval yang kedua adalah plus integrate daripada 1 sampai 3 fx dx. Kemudian plus daripada 3 sampai infinity. Ini untuk interval yang ketiga. Fx dx. Saya letak dulu fx dx. Sekarang ni baru kita masukkan function dia. So, function untuk daripada negative infinity sampai 1 adalah kosong, iaitu tak ada function. Ini daripada 1 sampai 3, function dia adalah 1/4 4 minus x dx. Plus 3 sampai infinity, apa function dia? Tak ada function, so 0 dx. So, ini akan jadi kosong, ini akan jadi 1/4, saya keluarkan constant tu. Kemudian integrate from 1 to 3, 4 minus x dx plus 0. Okay, tak ada function juga. So, ini akan jadi 1/4. Okay, 4x minus x square over 2 from 1 to 3. Kemudian kita akan substitute masuk. So, kamu akan dapat 1/4. Kemudian ini akan jadi, okay, kita masukkan 3 tu ke dalam. So, kita akan dapat 12. Tolak 9/2. Tolak 4. Tolak 1/2. So, ini kita tekan calculator. So, kita akan dapat 1/4 times 4. So, ini adalah sama dengan 1. So, kita dah tunjukkan bahawa integrate daripada negative infinity sampai infinity fx adalah sama dengan 1. Kemudian kita akan buat conclusion. Therefore, okay, since integrate daripada negative infinity to infinity fx dx adalah sama dengan 1. So, fx is probability density function. Probability density function. Okay. So, macam itulah cara nak selesaikan dia. Kemudian kita tengok soalan yang kedua, iaitu B, find probability of x less than 2. Baik, x less than 2. So, kalau kita tengok kat sini, okay, x less than 2 kat mana? Ini, katakan 2 kat sini. So, less than 2. Less than 2 dia adalah bulat kosong macam tu. Okay, kemudian less than 2 ke sana. Maksudnya dia akan limpas dua interval. Okay, interval yang kedua dan interval yang pertama. So, kita akan buat macam ni. Yang pertama adalah integrate daripada negative infinity sampai 1 fx dx. Okay, sebab dia daripada negative infinity kan. Kemudian sampai 1, itu adalah interval yang pertama. Kemudian tambah daripada 1 sampai 2. Okay, 1 sampai 2 fx dx. Kemudian kita akan masukkan kita punya function. So, pada interval yang pertama ni tak ada function. So, 0 dx. Plus integrate daripada 1 sampai 2, apa function dia? Iaitu 1/4 4 minus x dx. Okay, so ingat
X less than 2 maksudnya kat sini 2 ni, kemudian less than 2 sampai negative infinity lah. Sebab tu kita buat macam ni dulu. Okey, kita obey dia punya soalan. Okey, kemudian kita sambung. So ini sama saja, dia akan jadi kosong sebab tak ada function kat situ. Okey, plus 1/4 saya keluarkan constant, kemudian kita akan integrate. So kita akan dapat 4x minus x square over 2 from 1 to 2. Okey, sekarang ni kita kira. Okey, kosong tak payah tulis dah. So kita akan dapat 1/4. Kemudian ini akan jadi 8 tolak 2. Okey, kamu substitute masuk 8 tolak 2 tolak dengan 4 tolak 1/2. So kita akan dapat jawapan dia adalah 1/4 times 5/2. So ini adalah sama dengan 5/8. Selesai untuk soalan ni. Okey, so selesai untuk example 6. Untuk example 7 kita akan tengok pada next video. Okey, itu sahaja. Thank you.